Unboxing barang wajib di rumah. Vacuum cleaner dari Totale. Terdapat kartu garansi dan buku petunjuknya. Vacuumnya juga ringan, gak terlalu berat untuk dipakainya loh. Sudah terdapat filter juga untuk menjangkau debu yang tak terlihat. Suara dari vacuumnya juga gak berisik ya bun. Hasil vacuum sofa nih bun, ternyata udah setebal ini debunya. Yuk samaan, cek keranjangku ya.